Isela kutyelwa sibonwa ngolophu. Mntam, lalinithile ke kwakho amawele amabini, uLonwabo noNwabisa. ULonwabo ekhuleni kwakhe wayethanda ukugula. Eyi, uNwabisa yena wayekrelekrele nasesifundweni sakhe, engumntu ongungqa phambili. Kwathi ekubeni bekhula ke kwafuneka uba benzele isiko lembeleko. Eyi, uNwabisa wathi, ye mntam, mntama, umbhekele ukuthi ngenza oo nto eyo mna. Eyi, hayi ke, aba usapho lwakhe bagqibe ekubeni uba malungamenzeli uNwabisa. Mna ndizamkelela inkosi yam, andizukwenza oo nto eyo. Wapakisha konke okwakhe wahamba kwabo. Abazali bakhe bamyeka, kwaqhutyekwa nesiko lembeleko likaLonwabo. Eyi, wagula uLonwabo, wagula wade wasweleka, walishiya eli. Eyi, wagula uNwabisa, kwaqala kwakubi kuye. Lonwabo mntama, Lonwabo mntama, ndicela undixolele. Kodwa ke wayengenothini ngoba uLonwabo wayeselandulele eli. Ekubeni uba kunjalo, uNwabisa wagula, wagula, nasemsebenzini wagxothwa ngoba kaloku ebesengayi ngenxa yokugula ngoba neengqondo zazimshiyile. Ekubeni uba kunjalo ke, usana ngoku usatya amaphepha phaa esitratweni. Eyi, inene, inene, isala kutyala sibona ngolophu. Akroza.